Зунзур чаннашар чанчай, тул вахдату хъусрашар, бургъил чанна лакъандер, кӀурандурсе зунтӀашар. Баргъ зунтӀавун бияннин къуру биер агьали, букку кун дюхлусамач, давудачай сартачли. ЧӀирунна тӀутӀал эрду, зун хихаллал хинчурду, кӀейгудуссар легмара, уругма пишчин уллей, дек ачух дуккандейса, шерашшун ппей учирчан, пикри чанна бантӀиссар, аршарал къяхълишшатӀал, хъахъиттухъал хъаралу, мицӀвукӀ митӀал янилу, тул вахдату хъусралшар. Эсердал сагъса гьейкал. Салам, гьюрматлу авейса тамашачита. Ваххаллилсса хъусрашшел шяравалли хасса назму чирчунудур, бусрасса леккудуш, гьунарбусса чичу. 70-бусса шшалагу миллетран тирхандаран дунъяллин бувкса, хъусрашшел шяравасса гьюрматлу авейса Шейхахмалдуш Булбул Умариевал. Гьякьянусса передачагу жу хасданну ванил творчестволу. Оьгьмуму лахъиса хуллу хвалашлашиса ишбур. Му хуллул мутталигу исанторан чӀявусазару ккеккер. БекӀра чӀан бучӀер. Амма ци бекӀра чӀан бучӀарчагу, ци ккеккан булларчангу оьрмулул жува ки чӀуммай кӀункӀу бувуну бачару. Тих дулантӀух талигь ялу гьейбусса кунбачӀалай, ахир херданин дуккан кундачӀалай дикӀейсар жунда. Хъами тайпалу му къатлубу ужагърал сабабу, оьрчӀал сабабу, гьар ца кьинирдурса къайгъурду чан къашар къатлубуча, амма цукса цик хъанарчангу творчестволу хазунса чӀунда къаличӀсарунава. Ну, вей дихунбу гьунуна я хъус къаларкьуссар, я хъуншибу тӀалодулле къабикӀарча, амма вен дихса гъиравашавкь тул тачӀав декӀнияту къалагер. Исаннан буссар Аллагь Тааланал ккеккан бувса цанбасса хуллугу, цанбасса умудругу, цанбасса хияллугу. Чичул трал му пишаму я кьабитан шейса, ягу вахханабан шейса пишабаккар. Му чичайса исаннал га декӀнивулу хъусса цӀу лишантӀан шейшивугума къакӀулди. Ну ва махъса чӀумал чичул тру цакуну ххотолу личӀусса ишкунди. Цалва чичуму буккан буван загьмат хъанайбур миндан, издательствоардайн арцу итадакьлай даккъая. Яла ца чӀара арцу думанал, цалда арцухъ даккъаманал, спонсор турахъ лугай, мукун саилталли, шаирталтӀисса калимагумани ялул личунудия. Амма шаиршивуму хъуннаса хъуншивур. ТӀутӀи махъ пурту цахъи гьалихшиннарду хъанайчӀалайдур, издательствоардайн арцуза дичуну мукун луттирдуза буккан буллан кунбаса таярчӀалайдур цӀанакул махъ пурту. Булбул Умариевал цилла творчестволубу пашмансса асардубу мий назмурду чивчунубур ниттӀихъул яла дардирдавусса чӀумал, цанчирча инсантал латӀавурттӀал дард, буруккин ванил декӀнивун дагьнудур. Бур заманалул гьахъираву гьясул хъанахъисса асардайиссаг. Махъса шиннардий Булбул Умариева кутӀасса назмулувун куртӀса пикри кӀункӀу бувсса рифма, ритмагушшаллудурну чичлайбур. Миннун мяй харучайсар. Нева декӀмашну бикӀайсия кутӀасса мукъуйну куртӀса маънадусса мяй харучи чин бухъайса шаир турай. Махъса пурту Аллагьнин шукру тушшавагу хъанайбур. Масала, шолли уртту силул чуччин дуварчан, сил гъилибур гъил ялала сейсар. Эгер заимани зулму булларча, занналгу залимнех сил хъантӀисар. Шикку чӀалайбуртӀа, бубагу кӀия куплетбуртӀа, а маъна хъундасса чӀалайдур шикку. КӀилучингу. Нину ваппубу нири оьрчӀал декӀру харисса, кӀирагу хъаду нири лилиххул гьава бейсса. Къабуккану кулпатран дянив инад бюгьенсе. НинуппуличӀи шенир арчӀалдакӀ ругъагъайсе. Жула циксагу кулпатру лиер нитти буттал дянибуса къалмакъалдуса бону. Микку арчӀан хъундаса кьурчӀишиву декӀнишаву дикӀайсар мукку. Цанчирча арчӀан яла хирамур, дунъялли яла ххуймурза нинуаппу ялубушаву дур. Нинуппу чӀаравуни арчӀру ххарину бикӀайса. Нинуппу чумбейба чирчаву канил кадугьуну гендашал бечайсар арчӀру. Ча нинуппуличӀи шаву миндан хъундаса къаччан бикӀаву дикӀерча. Ну, цалда къалмакъалдуса ворай, кундал ван, кундал арчӀру къабитлайса ишку бикӀер, язугъну личӀуса ишру бухъанан бикӀерча муняту тӀибура, къабуккану кулпатран дяни инад бюгьенсе. НинуппуличӀи шенир арчӀалдакӀ ругъагъайса тӀи. Майхару на махса пуртубуну кӀубатӀиса куцуй бурттур, швакса мукунса бурттулей ца кӀебешанба буккинда. Гьузуйбунува ялу хьирин жамикӀукъашер, ви буцӀирчан нившинал бюгӀкьулла герчӀанулун. Жамириво жулладакӀ дердакъани куклуса, дердивдал кӀударчаннив аршарияр кӀушейса. Ваца. Инсан буттал кӀана я уценса къабуккану, шерда гьарта дунъял чилкӀане къумашайсар. Гъурбатрайса талигькӀу таммигьрен кӀурабаллай, дунъяллул кӀушиву кӀулхъане дедишайсар. ДекӀнивугу бикӀайсар бухкъалагайса хазна. Цала думунияту саманангу дулайнан. ХъусчӀаруса дуркуну гьазласлан намачара, бухъайсар гавахкуну буллу бутӀа кьукьингу. Булбул Умариевал назмурдукка лаккини итталун дагьлайдур тӀабиатрал суратру. Сав, зунтурду, баргъ, берс, цӀуртти. Миннува ца хъарта дяргьуну дур зурушшалса назмурдал. Гьисав хъанайбур агана шаиртурал цалва назмурдаво инсан тӀабиатрахал ишшан айхьурча, Булбулбур тӀабиат сурда инсаннахал ишшан дуллай. Мугу ванил назмурдавусса цайми чи чултрал дакъаса ца цинналусса лашшанбаву хъанайдур. «Барс гьяласса» назмурдукка лаккини барс цуппагу инсанкунма чӀалайбур. Чи чаврил чулухату пасигьса, буклакки маххари уллалисса, ярунил хьи сура чӀалачӀи дуллалисса, букку итхаххан уллай пикри буллали уллайса, поэзиялул гагъалгъа тӀимуни рюгьду чӀандуну ганин уттарашиву чӀалачӀи дувайсар. Масалдаран шикку «Зуриясса» назму дурча ва берзбур кӀиессонияту аршарен буруглай. Аршарен буруглайса берзбургилу кӀанил пикрибур мукунса чива тӀийибурга арши мерцӀмусил дакьинга аршарайса агьлу таригьрал буччин. ТӀийибур, тӀий чӀалайбур шила уруглайса шаирнанкӀа. Шикка нагу тӀийибура ахирасса сувай сонил сорогьи, ца пикрилийбуру жува кӀиягу. ТӀунгуччиба ва аршарайса агьлу цинаба укьуну, да бирдугу къабуллай уссур варсурвалкунба яхъанетӀи. Му ри чӀалачӀи бувабу. Пасигьну шаирнал бухтуца пикри зунулгу чаннала хъанбуллай, кӀиягукӀа рогьдакъасазагу гъалгъатӀиникунба чӀалачӀи буллайбур. ЦӀана буккинда ва «ЗурухатӀисса» назму. МерцӀса симанкунма чӀалайдур юхьбу кӀинтни зурулухъ. Эрсуд цӀерцӀеллиюгу цӀейцӀейтӀи дурну мархалттал ялтту. КӀяласса варакьрай дунъял делглай берзгубур чӀалай. НекӀли ренгса чани аршарен бутӀлай хуйшиву дуллай. Цукунса хьувива гьунттиса кьинитӀисса хияллай. Чивашшалла арши мерцӀмусил дакьинтӀисса ххансаркӀа. Аршарайса агьлу талигьрал буччинтӀисса ххансаркӀа. Ахирасса сувай сонил сорогьи куссиянагу. Ца пикрилийбуру инагу-нагу, жува кӀиягу. Ца Лайлатул Къадри тӀайлада вуцӀуну ва дунъялли, чива цинав халкьру дакьаву дуну ца чӀуяхъанай куссиянагу. Дяъвиъ мукъу чахъшиву дакъар, дяъвиъ мукъу чахъшиврул сурагатри, Дяъвимув 7 азар кунна бивхьуну дечейсса азарди. Дунъялул тарихрав къавхьунубур цуппа цагьантта дяъви бакъасса. Жумма шевши къаб ярчагу, къабавцӀунубур дяъвирду дунъялли. Булбул Умариевал творчестволуву цайи зис зекӀанубу гьлейбур дяъвилун хас дурсса назмурдал. Дунъялул гъунтӀуй дяъвирду чан къачер, жягь шикку, жягь тикку, жягь там уркӀанай. Амма мийи дяъви квасса махъру исан туран ччейбагу бакъабунува, це исаннан, масалдаран, цегу, кӀиягу исаннан ценда чӀаргӀосса аьрцурду, миллиардру, миллионду аьрцул махъ бишинширул сял шири хъанайбур мийи дяъвирду. Нотили шири, аьрцул шири хъанайбур. Тукун халкь язугъни гӀуппинул ичӀан буллайбур. Хьи чӀава ярагъуннил исан турал буллайбия мийи дяъвирдугу чама че утти цӀанакул, гъалгъатӀабагу мани атомнай бомбарда я дунъял духлаган дория дур. Мунияту буккиндава дяъвилу хасуса назму. Гъараллал бакъаяв къугӀяс учайсса, шиясса аьмрури халкьрул иллайсса, чавхъа бичин явха пӀяхъчин личайсса, тахсир бакъа манай хсигул ахъайсса, цимезрай чичиви ти чагъардани, саврунная гурсса къугӀяс шавгуни, инсантал инсантал саяри гъалгъа, гӀярши чару гӀятӀи зулмурду буни, чагъардал бухӀансар чивчусса хару, хъиндувайву шаллил вейкӀсса шавурду, гӀурмули хазузисса гӀялимтал буна, гӀуккимунин бейшшу къабувай сарив. Дунъял хъундуллай шаиртал буна, хъуниминнан чичӀав къабувчӀлай сарив. Дунъял дяъвирда лаялун дуллай, инсан турал акьлулинну левксарив. Атомрал кӀулагу кӀура дайир чан, дунъялул ахирду чӀан дуван сар. Цилла творчестволуву хъинну асархьунну чирчуну дур Булбул Умариевал жулла гьукуматрал лявсунунанисса хуллин къаршину уккудутӀиминнал хьхьичӀ лер къавукуну цалла жандуллусса виричув, полициянал чӀима лейтенант МяхӀяммад НурмяхӀяндовлун хас дурсса назму. Муна шамагу виричунан хас дуну чирчусса назмур. Мува хуллин я махъалли чиратӀи, мува му зулмул ухкун бирисса виртталли ккулатусса Рашидул Арс Мурачуев, Халидва ГӀисаев мутайгу. Жула лакру вейкӀегу бюхтул хьуссар, минна шава дяъвилув чӀала чӀаван бюрхъуссар, циппа кьянкьасса, гьукуматралгу, ватандалулгу бурж биттурбан тӀайлашинна дусса, декӀмарсса лажин кӀяласса вирттал бушиву. Ватан хирашивутӀисса махъкумув укун маса махъ бакъар. Жула зунтӀал чунал къириятгу. Ватандалухсса ччавугу, лакку улклу узданшивугу, зунтӀал чунал чумачивугу чӀала чӀидан бюрхъуссар мийи орчӀаша тува дяъвилув виричунан. Иттар хъинну липӀ-липтӀи, жандия зурзу бюкьлай, бюгьлай, ккюгьлай, ккюрюгьлай. Жаллатура зулмурду, гьясратду гьан гьядурсса, бекӀгула гьан дуруну, чӀуллайбия къюкӀливу, инсанширул буржругу. Муххал хур хуппалувун, аслан куна иривну, къачагътура лирхъчаяр, бивкӀу кьамул буллайсса, лейтенант виричусса, ченнан куна кьянкьасса, сёр гьиричув цӀанихсса, НурбяхӀяндов увгьуну, къарши букку учатӀи, къуллугърал уртахътурак, махъаллил хьунбуватӀи, уздансса хуллуяту, гъазаватрай бувккусса, гъазиталлу тӀутӀисса, гъарачитурал бала, бала тӀивтӀунубия. Ягьирал харжан дуккан, дяргьуну каруччанну, дурккуни кьинил ахъан, зевхуну янна ярагъ, органнал формалувун, зизлай бязу бязурду, хъятӀи хъазамрал ула, къёхътӀибия кӀусса у. ЧӀарахъ жигъир хуллугу, чӀалайбия ашкумма, личлай лагмава марчгу, бивкӀу бейшшумбан кумма, гьясратрал кьур гьачӀлай, зурзу тӀийдия арши, чунал ягьгу хъёлчугу, асивну кьамул буллай. Ци зурматсса зулмуя, Ахъаса я заллузал, я дакӀ, я имандахъа, инсан шиирул хъисдахъа, уча, ина, махъуча, уча вацӀана уча, жунгу баянну уча, навагу къазуннача, зугу мазурду уча. ЦӀерел козли ункунма, кьацӀабихьла ккерчӀенгу, лапчин вагу къабуну, мукьал буцӀуя ругу, зунтуяргу лахъдурну, гьездурну яла бакӀгу, пешшатӀирса дакӀнива, личуссар цӀерел махъру. Зур зучин буна зунту, вири чунал мукъурттил, икьивав чуна уьтту, уьттун тарту уртту вухъ. КӀуьлала хъичур халхъит, уьттул бяра унбагьну, пархатӀирса кӀалардяй, леххун бов чуна махъру. Автоматрал ккуллардал, шатӀибишу сятраву, лугьи хъуьрурал яру, лакьин вагу къовхьуну, ккерчӀидирса мурччава, кӀунтӀатӀирса уьттушшал, зузи яра уссурвал, зузи яра увкуна. Гьаварай гьяпру хъанай, бов чуна махъру чичлай, вири чунал чурххава, лирчусса уьттул жартру, зузи яра уссурвал, зузи яра тӀутӀирса. Доврихса мусил гьавас, лишшанбангу къовхьуссар, асланналул гьуьхчухьун еттишча къабуьрхъуссар, зийбуссар органнаву уссурвалгу шовкьирай, миллетирттал хазнану аьдлу-низамду ручлай. Муси уншу махъругу дакӀнияту къалаглай, гьарнал кьуькӀли вухъ буклай дунъяллул ялттулихълай. Мёрши уьрчӀрудушрува пасихӀну тикралбуллай, футбол кӀардяй чийчуну кьуькӀли чӀаллаянбуллай. Зунттал чунал къирият зунттавара ласяйссар, гьясратругу, гьятӀругу кьацӀлихъ кьуркьу бувайссар. Итталунда гьалгьисса тӀабиатрал суратрудахъасса Булбул Умариевал творчестволувубур заманалул загьир бувну харисса пашмансса асарду. Дур нинуьсяврай цинявннихъ дачӀлачӀисса дардва кьуьгӀ ккаккандуллалисса назмурду. Махъ са чӀумал ва жула Дагъустандай бикӀу, жула гьукуматрай бикӀу, хъинну чӀявуса жагьилса аьрчӀру литӀунди. Масалдаран, кув наркотикирттал, кув анашардал, кув губиявурттал, чӀявуса халкьру шагьрурдай яту жагьилтал литӀуну бувкӀусса хьунди. Минда ярвагу чӀявуса учин-бухъенсар ятӀа тӀар бахъа-бахъа къатӀа хьусса гума хьунди. Мина ми мукунсса дяррирдал гьясратлуталли жува нитти хъул. Ми мукунсса назмурду чийчуссарна ва жула ватандали яла кьурчӀиму тарихриму. Суппа гума нитти хъал мукьахъва уьттухъ чийчусса. Ми назмурду хъанахъиссар жул мукунсса нитти хъал, оьрчӀал кӀантӀу хучейсса балердунугу ва литӀукун тӀутӀисса зумардунугу. ЦӀана мунин хас бувну чийчусса кӀира назмудуккинна. «КӀуру къатнитӀисса». Ца, ва «КӀуру къатнитӀисса» назму чийчуссияна, тулагу дус хъаллиса хъамитай палимлатлул оьрчӀ ийкӀусса кӀуру къатния шаппай бувкӀусса чӀумал. КӀуру къатта хъаннил кӀутӀутӀийбия, лейсал гъарал кьатӀу кӀунтӀатӀийдия, эрсна жаназагу кичӀухдир хьуну, чени хьуннин нину зуматӀийдия. Уссугу суннетри, лесгу ловмартри, вей-вейлул кьияма лякья кӀирири, жаназалул ялтту керугу дичлай, лугьисса къаралти хъёлчайтӀийдия. Цецинна ххансия гакьини дуркса, лагмачан бахъая чукъа ивкӀусса, цецагу лесейхха аьршарал эрсру, цецагу личӀейхха нитти хъан дердру. ЧӀавахьултихъ чени Хъахъа учехту зикрибишлайхъами къис-къис бивкӀуна, зикрибишлайбийа ла илагьати. Урухъ къаттахъаннил кӀутӀутӀийбийа, гъарал кӀунтӀру къатӀув кӀунтӀетӀийдия, эрснал жаназагув бичӀухъ дирхьуну, нинумур атӀисса атӀиннадия. Ди эрсну вакъахьу миндан хас буссагу. Невин баргъ учейссия, атӀийни ккарав уцлей, мурцӀуйттав мукьвал кӀунтӀ, бургъил кӀунтӀ кун мачӀалей, агь, гъили баргъ цибаби, баргъгуяв вакъашейсса, къалакъар аххаина, бургъил ухлуглар чангу, невин берзгу чейссия, кӀантту агьлагьини, ккаралагьин ккаруннех, цӀимили ккей-ккейдуллей, цӀузурул итта цӀанттуй, берзгуяв кьай бяркьяйсса, къалакъар аххаина, зурул ухлуглар чангу, цири бала-апатгу аршаравухъ ювхьунан, гьайпгу гьасратгу цири гьатталли гьавдурккунан, ахир заманнул дазуй, ахир дакъа хира эрс, аршилаян гьавдакъа, дакӀлаян буркӀну бакъар. Гьакьинусса передачалун цӀедур хариссава «Пашмансса сардутӀисса». Уттинин Булбул Уьмариевал творчестволувусса пашмансса назмурдайа бивкӀхьурча ихтилат бучӀанну утти харимунингу. ОрчӀаран дуллалисса тарбиялун гьакьсса кумакчийтанну хъанахъиссар чичултрал чирчусса литература. КӀил учингу цумур миллетрай вунугу цалан ниттил мезрайсса назму, мягьри, хаварду мийгу, орчӀаран цалан ниттил мез хъама-къабитан шиирулсса къарал чийтал кумак хъанахъиссар. ОрчӀаран чиссар яруннин чӀалачӀи мургу яргсса суратир тейну чӀалачӀи дуллалисса руттирду бухьурча. Сан чирча морши миннал буругорихъ буругуну миннан ва дуниял магьакуннасар. Къаччиссар орчӀаран хъуни миннал амаллу хъаршиши вуртту. Вихну буссар мин хуймунин, хъимунин, харимунин. Миннан тӀуркӀурду бала хъавурдакъа хирасса дикӀер. Муниятунагу чичара орчӀан гьаз бизансса, хуй бизансса назмурду. Бечи-бечи жувагу берчабан берчамантал. Виришшан нил лаххия, уртту тӀутӀал хяххия, гьалха урттул гьухъуву, мёрш тӀутӀалла чакраву, ялу гьийбия. КӀунча ялун бучӀан нин къача. Ялу гьавухъа гьассар, мегьарбишин аркинссар, мегьарбишингу белчан, бучӀантӀиссар чӀубарчан, шадсса мегьарбишлайбур, шадсса чӀурду ххиллайбур. Вавин чу хуй бийзуна, Навруз барнак цӀувххуна. Нейбия хьхьимал эрих, на уруксия муних. Мубия чӀивисса барч, тани бусия на хъарч. Бусилагъар виришшар, такӀул хьура ванашшар. БувкӀун тани му къача, бовцӀуна ттулхьиш кьаца, тикку кӀулхьун ямахъ, буллуссия на гумахъ. Энтерезан, терезан, понедельник, вторник, устулдани мудилник, ина ванашшарсара, бечи-бечи жувагу берчабан берчамантал. Эжерттун диван буллайсса. Эжери къатӀув лавгьунубур, булччухьуну бувкӀунубур, анакӀида аван бивкӀунубур, дарзлиганил увкуну. Бехлавгунни ссавни цӀуртти, шадавгьунни чани утти, чанихьунни чубуссия буситти. Эжери дуснал къатӀуйн гьюркунача, дукьра гьангу руртӀунача, белай учин чергу буван, чара бакъа ччейбияча. Цивппа битими вар сагъру, бакъар аххаина сагъру. Аман цилвяъ ккишиву, шанма къиртар чӀавшиву, бечуттушшал кӀа гъумукун, гъумук буванну вин диван, тӀутӀибенну ина аман. Гьей, гъумучия жамаат, бувара кьай маслигьат, вейми багьуни къатлухун, ттулва бягьнубур гьянттихун, чай къагьачӀлей, некӀ къагьачӀлей, гьер муданбур ва гьянгьачӀлей. Аман цилве бикӀавулухъ, муссурсулул суссавулухъ, сан гьачӀлейнар ми аракьи, атӀибуллей ва анакӀи, увкунубур ялакъужлу. Дунния цӀандур гьандулла, Мунияту гьачӀарагьан, дикӀ сениятдун цамурцӀа, харишсия вуна муницӀа. Дизеннувин цамурбуцӀа, саххуйсецӀа, эвурсецӀа, тек ина булац самахъ, гьянкъа гьачӀлан тӀиссамахъ. Чабулувирдди мумахъна, эжери бавцӀунбур къухъна, махсур сулухъ бавцӀунбур, кар-махрутан багьунбур, гужрахъ лийчунбур суппалусса самахъ, гьянкъа гьачӀлан вениятин мер тӀиссамахъ. Гамахъ лав ливчуниямахъ, эжерддул ловхъунбурмахъ. Гъумучиялданиву, векӀса агьалинаву, бецӀанбан буллуссамахъ, буллайссереддинамахъ, гьянкъа гьачӀлан тӀиссамахъ. Гамахъ ловхъуниямахъ, лавчӀунудур цӀегугенен Абдуллагь тӀитӀиссецӀа. Абдуллагь ва Абдуллагь, ххуйссецӀадур муваллагь. Гикку яла эжери зоннаврачӀул дрижчӀунудур, арскун эжери къотӀунбийсунбур, эжерддушшал анакӀаги къотӀунбийсунбур. Абдуллагь тӀиссецӀа гуларчӀул лахъса кӀанайин бавцӀун эжерддул лахънуэкусса. ВучӀчӀу шейнан наъана, эй, оъо, гьян гьачӀул тран наъана, эй, оъо, цела халлизсса бекӀрухъ гьарабабу вейссерив, эй, оъо, цела дугӀлизсса агьлу-авлиябу вейссерив, эй, оъо, мискин шорин севорту гьян гьачӀаву дахъарив, эй, оъо, цела бекӀрав гӀакьлу буккан баву ххуйссерив, эй, оъо, мунахь Берчаллагь чинсса цучӀав ийсан уссерив, эй, оъо, тӀиймахъ ловхъуссер гани. Яла гьянкъа гьачӀлан. Булбул Умариевал творчестволуву агьам муркӀанубу гьлейбур мюрши уьрчӀан хас дурсса назмурда. Ванил чивчусса назмурду чаччани хьуна вакьайссер «ЧӀавалачин» журналлани, илчик газетрай. Уттинин итабавкьунубур ванил шаммалу, цӀанаккул Булбул Умариевазибур уьрчӀан хасбусса луттираха. Му итабакьи? Дол шамба мукьвалу бакъаттинин къабуккунди. ЦӀанаккул вайшинал итабакьин, са уьрчӀансалу итабакьлайбуссияна сурул ккурцӀа тӀисса рангсса сурат ирташарза. Тей хьицӀса шиндерди жула издательствори уьрчӀансса сурат ирташарсса луттирду ита къабакьайба. Му луттиралттун бачӀабусса зару легькин гумабу вунди, спонсор акъа хъанай бакъаяда издательстволигу бакъани, цӀана му гикку издательстволибур итабакьинсар му вайшинал итабакьинду тӀисса хабарбур. Шамба пьесабуртӀу чӀар чийчуну. Нуми сагьналин букканбу барцибба. Пьесардалгу бигьесса ишбури, тиккугу къакӀулдиттун. Лекра жулба лекрал веццибанкъа итабакьайссериттун къакӀулди. Гьарахъалулийруну хъувхъу хъанайбия, хъуннихъ чӀарахъ даргьуну чӀирали чевайбия, гьерава гьереппалав гьерейзу зенайия, нигьиралун негьрутлай гьенегьидуллайия, гьензлу гьузи ловхъуну Уммугьанил гьерейзу гьенегьиуллайия, гьерейттул гьерин гьейин, инил гьейин гьерейрали чӀансартӀи, ва гьарай Уммугьани, вил гьуя гьарай цири, гьерейзуяни хьуну гьенени кӀевай урхъа. ЛабикӀули, лабикӀули, яла гьязмур тӀуркӀули, шиччабухълай, тиккабухълай цинабия тӀуркӀутӀи, этил кӀетӀил кӀетӀкӀалия, инетинай укьсарада, Магьархъула хъалил бицӀа шанан тӀиссар махъун агьма, набав, нану, чӀелейбура, чӀуллухъбура, эчитӀ-эчитӀа читӀ биятӀар, этӀа читӀуьл лавунатӀар, лабри икӀар, сабри икӀар, тӀиабакар, ириунукар, эрчиминар чабиятӀар, кӀечкаранин биюнатӀар. БетӀива гӀурватӀи. Ней бия бярнил чӀарахъ чӀинун шиллисун бетӀи, хал хьуна генин гиву кьяр-кьяр тӀисса гӀурватӀив, хъяй бия хъярчрубуллай чап-чапгутӀи гӀурватӀи, шетӀашал тӀейлабухълай хъяхъа тӀисса бюмбутӀив, бетӀингу бия гӀурватӀи, бетӀи, бетӀи, ва бетӀи, бяравубур бюмбутӀив, бюмбутӀибур вин гӀурватӀи, бетӀи, бетӀи, жул бетӀи, бяравубур гюнгутӀив, гюнгутӀигу гургутӀи, ккуруйнайбур вин гӀурватӀи, нену бетӀи, вей бетӀи. Лаккумазрал кицилувушя решисса шаиртӀисса макьалалул ахирдани лакрал шаир Казбек Мазаев чичлейиур. Булбул Умариева надирсса пагьму-гьунардал зеллур. Ганил шиърирду уьрчӀан аркин бакъа бакъассар ккунур. Ванишшябихъ левур лаккуми къурдил хару сенницӀунца тӀайлабацӀубуну бяхӀинва тӀуркӀуду тӀибантӀи йиур лакрал шаир Руслан Башаев. Ина бувккунна лакрал литературалувун гъаллилсса тиркьуькь шиърир дашшан. Бишшябихъ лейбур ларейсса даражалул шиърирду чичинтӀи чичлейиур «ЦӀукуннасса дувшивутӀисса» макьалалуву Исмаил Гьусманов. Булбул Умариевал творчестволуву хӀазра-хӀазсса караматсса дунъялтӀи тӀиндуллейбур мюрчуртрансса назмурду. Хъинну дакӀни личӀенну дакӀру харидуллей чивчунубур Лесувиевнавин «Севния цӀукутӀисса» проза. СягьналинН буккан буванугу бур пьесарду цивппагума цӀанасса заманалун бакъа чара бакъа аркинсса темар дайирсса. Укун умудру цӀулаган буллей, харишивуртту хьунуччей, пашманшивуртту чӀалачӀидуллей оьрмуг ккаккан буллалисса шаир бур Булбул Умариева. Ванин чӀятӀи йибуру цӀакьсса цӀуллушиву, кулпатраву нахӀу-хӀялимшиву. Ванярги хуммейгу луттирду итабакьлансса гьавасхира чан хъахьуннав. Булбул Умариевал чивчусса тамансса назмурду бур халкьуннал балердайин кӀурабавну. Миннивасса ца цӀанаккур жугу итабакьинну хӀакьинусса передача къурталдулле.